Hey there, welcome to this new video. Bienvenue dans cette vidéo. C'est Derek, ton professeur d'anglais en ligne qui est écossais. I'm Derek, your online English teacher who is Scottish. Et dans cette vidéo, on va voir le vocabulaire de Valentine's Day, le vocabulaire de l'amour. Yes, love. La Saint-Valentin. Mais avant que l'on développe ce thème, tu peux télécharger gratuitement ton kit complet pour parler anglais. Tu peux aussi voir ma formation Juste Parler que je propose qui te permettra de tenir une conversation simple et aussi de rejoindre des centaines de Français qui développent leur anglais en ce moment. Et tu peux t'abonner à cette chaîne YouTube. Tu cliques un peu plus bas, comme ça on sera plein. L'objectif est les 1000 abonnés, donc let's go. 1000, on est autour de 850 au moment où je parle dans cette vidéo. Peut-être déjà 1000. Si c'est déjà fait, tu te réabonnes pas parce que sinon ça te désabonne, mais tu peux t'abonner donc à cette chaîne YouTube. Alors, différentes expressions, différents mots que tu peux utiliser en ce jour de Saint-Valentin, Valentine's Day. Le premier, c'est to be in love. On pourrait s'arrêter là, I'm in love, donc apostrophe M, c'est la contraction de I am, le verbe être, I'm. Donc on enlève le A, on met une apostrophe et I'm, donc là, diphtongue I, I'm in love. On peut s'arrêter là, ça veut dire je suis amoureux, I'm in love, with you, avec toi, je suis amoureux avec toi, mot à mot, ok. En français on dirait je suis amoureux de toi, en anglais c'est I'm in love with you. To be in love, oui, être amoureux. On se sent pousser des ailes, on est prêt à faire tout et n'importe quoi. Magnifique, hein, en Valentine's Day, donc Valentine's Day, tu le sais, c'est la Saint-Valentin. It was love at first sight. Full stop. Love at first sight, si jamais j'enlève it was, love at first sight, ça veut dire le coup de foudre. Le coup de foudre. Love at first sight. First sight, c'est au premier regard, première vue. Love at first sight. C'est donc le coup de foudre. It was love at first sight. Cette phrase veut dire c'était le coup de foudre avec toi. I fell in love. Fell, c'est un prétérit irrégulier. Je suis désolé pour ce rappel difficile de revoir tous les prétérits irréguliers. Mince, tu sais, cette liste en fin de livre, de ton livre d'anglais qui t'a traumatisé parce qu'il faut les apprendre par cœur. Il ne faut pas faire comme ça. Si tu veux savoir comment les apprendre, clique sur le lien de J'ose parler, la formation, j'explique un peu plus. Fell, donc fall. Fell, fallen, fell, tomber. Je suis tombé en amour, comme disent les Québécois. Et donc, c'est bien, je suis tombé amoureux. I fell in love, I fell in love. On peut aussi dire, I fell in love with you. Je suis tombé amoureux. I fell in love. To fall in love. Donc là, la première, in love with, love at first sight, fall in love. I have a date. I have a date, ça veut dire j'ai une date. I have a date, a date, c'est donc un rendez-vous galant, a date. A date night, c'est un rendez-vous galant au soir. Dinner date, c'est donc un rendez-vous galant lors d'un dîner, d'un repas. Par contre, si jamais on utilise a date, qui est un nom commun, a date, un rendez-vous galant, on peut le mettre en verbe. I am dating her. Ça veut dire quoi? Je sors avec elle. Je la fréquente. I'm dating her. D'ailleurs, c'est ma petite copine. C'est ma chérie. D'ailleurs, petite copine, girl, friend, plutôt logique. Petit copain, boy, friend. Quand on apprécie quelqu'un avant qu'il devienne girlfriend ou boyfriend, on dit I fancy. C'est un verbe. I fancy you. I fancy her. Ça veut dire je l'aime bien, je l'apprécie. J'ai un faible pour elle. I fancy. F-A-N-C-Y. I fancy her. Oh, she got the ring. Ring, yes, there you go. Donc, she got the ring, donc elle a la bague au doigt. She got the ring. Donc, ring, c'est donc un anneau, une bague. Donc, certains connaissent pas mal cette expression, the ring, parce qu'il y a eu Lord of the Rings, le Seigneur des Anneaux. Donc, mot plutôt connu, she got the ring. We are getting married. Éventuellement, l'objectif avec boyfriend, girlfriend, fancy and love, love at first sight, fall in love at date, dating, c'est d'aller se marier. Hein, alors je suis très vieux, je le sais, j'aime beaucoup cette tradition de mariage. Avec Mélissa, ma chère femme, nous sommes mariés à 20 ans. Donc elle avait 20 ans, j'en avais 23. Et nous avons décidé de ne pas vivre ensemble avant le mariage pour pouvoir vraiment profiter quand on a vécu ensemble. We are getting married. To get married, ça veut dire nous allons nous marier. On le met en ing parce que le futur peut être proche
ou moins, mais we are getting married. Nous allons nous marier. Getting married. Donc voilà ces différents mots pour Valentine's Day, le jour de la Saint-Valentin. J'espère vraiment que tu te sens entouré, que tu te sens aimé, that you are loved today. Si ce n'est pas le cas, cette chaîne te dit we love you. Voilà, c'est vraiment, je vais te laisser ça aujourd'hui. Tout ça, tu peux le garder pour toi et je te mets au défi, oui, je te mets au défi aujourd'hui d'utiliser une de ces expressions à ta chérie, ton chéri, pour lui dire I am in love with you ou I fancy you, je t'aime bien, je t'apprécie. Peut-être, we are getting married, ou I have a date, let's go on a date. Allez, je t'emmène en rendez-vous, un petit rencard. Et voilà, donc toutes ces petites expressions pour t'aider à utiliser l'anglais le jour de cette Saint-Valentin. Avant de repartir, tu t'abonnes et tu peux regarder dans les différents liens dans la description, voir ce qui te convient. Abonne-toi et enregistre-toi, mets ton email et suis cette chaîne YouTube pour apprendre à parler. Have a lovely day. Bye bye.